Okay, and this time I'm going to show you how you can replace the F pump. This box looks damaged. There's one bolt right here, another here, another here, another here. 4 bolts pop to remove the protection cover. Ok, le voy a enseñar cómo quitar una bomba del DEF. Hay que quitar estos 4 tornillos, 1, 2, 3, 4. Ok, es el cobertor, el protector. Este trabajó aquí bien porque dio un golpe y ahí está la protection. Okay, next we have DEF coolant. Okay, one is coming from the DEF tank, and the other one is coming from the doser valve. Okay, we're gonna disconnect these 2 DEF hoses, and then this switch too, right here. The switch, and then the 2 coolant hoses. This one has a clip that you're gonna put down like this. Put it down right there, and then you can pull it. Tiene este poquito laquecito, hay que bajarlo. Este lac, así hacia abajo, y para ponerlo nomás se sube. Ok, ahí está, ya para jalar las del coolant. Y las del DEF tienen que pushar hacia adentro y se cierra esto, se cierra, hay que cerrarle. You gotta push in, and then this clip you gotta try to close the clip like this, close it, and then pull out the. After you close this clip like this, you pull out the hose out. Okay, this one the same. Okay, let me pull out the DEF lines right now. Como les digo, este clip se cierra, se pucha un poquito para adentro, se cierra y se jala la manguera, las del DEF. Y estas del coolant así, como les expliqué. Ok, deje quitarlas. Ok, and then we gotta disconnect this switch. You just put the screwdriver like this. Slow, don't do it so hard, because you can break the switch. You pull it down, and then after that you pull the switch off. And to put it, you're gonna do the same thing. Put it, and then push it. It goes by itself inside. Ok, ahora hay que desconectar este switch también. Va a meter el desarmador aquí y lo jala con cuidadito porque se quebra. No lo tiene que, lo puede con el dedo, no le jale muy fuerte porque se quebra. Y lo desconecta, y para ponerlo igual se mete y luego se pucha este. Ok, y no se le olvide hacerle drain al coolant. Tiene que drenar el coolant, hay que drenar, güey. And don't forget to drain the coolant first, because these 2 lines are coolant lines. Okay, let's get these 2 lines, and then we're gonna remove this bolt right here, this one, and this one right here. 1, 2, and 3 over here. These 3 bolts, we're gonna remove them. Okay, when you remove it, all this plate is gonna come out, and you remove the pump and put it the same way. You gotta remove this plate. Esta placa se va a salir. Es 1 tornillo, 2 y 3 tornillos aquí. Y aquí quita las coolant lines. Quita las coolant lines, como les expliqué. Quitan este conector y desconectan las líneas del DEF. Okay, remove this connector. DEF lines, 1, 2. Coolant lines, 1, 2. And 3 nuts. 1, 2, 3 nuts. And all this plate is going to come out. Todo esto por acá va a salir y ya le quita la bomba por atrás. La bomba va a tener tornillos aquí atrás y ya se quita ya que esté afuera. Okay, I already took off the 3 bolts I told you. And then you take the whole plate. Agarran toda la placa y aquí la voltean
va a ver estos dos tornillos. 1, 2, para quitar la bomba. Con un 916. O maybe 114. Let me see. Let's see. Aquí estamos con aquí, creo que vino invitado aquí vino aquí a visitarme mientras hacemos Acabamos de este tomar video. un té apenas ahorita. Un tecito del queso usted, digo, ¿cuál? Ay, qué bruto. Y aquí ocupaba un saque 13 para quitar estos dos tornillos. Un 13. ¿Qué? ¿Y qué le va a recomendar ahorita a la gente o qué consejo le da a la raza? Que tomen mucho té. Pero que no usen En vez de droga. cerveza, no Ya quitamos este. Acuérdate que ahora es fin de semana. Fin de semana ahora no vamos a tomar. Ya quita la placa. Y ahí está, mire. Quitar la Death Pump. Es todo. Vamos a poner la nueva. Apuesto que ahí la vas a dejar. Ok, ya podemos poner la pompa aquí. En este modo. Vamos a poner la pompa. Aquí así. Así va. Ok, ya lo pusimos aquí. Pusimos estos dos tornillos. Y vamos a poner aquí arriba. Aquí va a entrar. I'm gonna go right here. 1, 2, 3. This plate. ¿Ya te ves o qué? Go there. After you put this to bolt, ¿Ya te ves? we're gonna mount the Death Pump with the plate together. Over there, okay? Okay. The pump gonna go like this. Okay? Like this. And you turn it and tie the bolt. Oh my gosh. Tie the bolt. Oh, like this. Okay. So you like this. This is the position, okay? Okay, that's the position right now. I already put the pump. I put the coolant lines. I have to push it in. Push this pin in. Ya puse las líneas del coolant. Este estaba así. Hacia afuera. Les voy a enseñar cómo estaba. Para que miren. Este estaba hacia afuera. Y ahora me meto la línea y apucho este pin para adentro. Y ahí están las de línea del coolant. Ok, ahí están las líneas del coolant. Pero hay que poner esas tres tuercas. Puse la línea del coolant porque estaban liqueando y no quería hacer más mess aquí. I put the coolant line first because they were making a mess. I put them right away, but remember we're going to put this nut 1, 2, 3 nuts. 1, 2, 3, okay? I'm going to put the 3 nuts. Okay, after I put the 3 nuts, we're going to hook up the switch, the harness. Okay, you're going to push it, and then by the time you push it, push in this one. Hay que poner el switch del harness enseguida. Al tiempo que se mete, hay que ir puchando esta. Y se va solo hacia adentro. Con cuidado, ahí está. Y las líneas del coolant no hay pierde. Es una más chica que otra. Esta es más grande. Este se pucha. Este pone esta talla. Ahí está, nomás se pucha. No tiene que hacer nada con esto, nomás se pucha hacia adentro. Pucha el harness, líneas del coolant y ya poner cover, es todo. Ok, espero este video les guste. Por favor, suscríbanse. That's it, you just push the hose in. Push, push. Hoses, the depth line are different. This is bigger than this one. And that's it. Put the cover and that's it. And the coolant line. And that's it. Hope this video liked you. Thank you very much.